mona jempai bade. Dune uri solele yo, gor pakka, sigune mudibor yo. No madele oi de do. Ujong hoda patta manuj je gom lagede. Mor monot ole jiyen age je mui ekko bagan negele dim aro mor monot hissu nei. इंसान कितना भी ताकतवर बन जाए, कानून के सामने कुछ भी नहीं। Monot ragem siyen bole jail से तू 5 मिनट में छूट जाता है। इसलिए अपने पास रखा ताकि तुझे बेबस देख सकूं। चाहूं तो तुझे इसी वक्त इसी जगह पर Ai jen ten, heye do. मैं तुझे मौका देना चाहता हूं। अगर नहीं सुधरा तो अगली बार यहीं तेरी लाश मिलेगी। De hi di de tui? Mui bazarot jangor, to posa bandana habor sora ai din do kuri. Mami mile dole dole, mamu dole dole. Hene mui direct direct honge bej mo panjele hon no pang mui. Mare mui bor ma. Ede do. Bor ma, bor ma do kota me mo sa ri me. Ede do. Na de ma iye, mane mui direct direct honge mamu da mora harap pele ba gome. Mo panjele mui hon no pang si. Ede do, hoi no pang mui. Ho, mane limit de ho, hintu gor tor thik rago. Ole ekkunu de, mui koi dibbo ekko, ona. Ede do. Ekko mo bap ma agon, je be agon, bap ma agon, mulle agon, mui sigun ole. Na de mile, mile ole mile iduk buja pore do. Ekkunu bana mui mile, jeke mui buji duk bujim, mami duk bujim. O, mile ole mile duk bujana dorkar. Ede do. Mamo harap o gom o hino mamire je mu mama duka buji dim do. Ete je to honge mu motan jino eyo. Ho mane limit de ho. Ho mamu mane de motan jino ho. E ho me do gor tuli bala. Na de, siyen do noi. Siyen do muiyo ho nwari. Nale adamot jagara. Jagara. Muiyo ho nwari. Ete do. Siyen do noi. Jikko jikko molle agon. Ete do. Beye beye do, no, heya. Adamot jagara hotte siyen do nei o. Ete ami ona, mane amiyo je amai name suli pari di ai. Mane mone hole je bej di nwari do. Je sik digile sik pure o. Ami de mane habor subor di paribong, thik age, hintu tenga poisa saccho guri nwari do. Hintu gor turile je saccho guri. Ulta tomare dibar lagto na. Na de, dino puri, amare dino puri. Oi. Na de gor, ei mam, kolo mamuri hong, tumi gor suru gora je di paribong do hissu ole. Sini nang no hini, tenga buje dibar lagto. Hello, bekkunore juju, henjen ago, aja gorong gom ago, huji takko, suge takko. Te mo mamire, mamire dekko, jigun nahi hoda hodon sibeyo mo sodor mamu aro mami ecche tara idu bhat elo, debicche madanot bhat heye. Bhat heye ai tar pore ami belle madanot ekka bajarot jiye, Gopur bajar honde Assam bajar. Assam bajaranot ekkan bor gurine mega mart, mane Vishal market age, se Vishal market-anot jette. Te bajarot jeyonge olode mui mane hoyekjonore habor sugor hini di, je helle ami Tripura gorot jebongoi, senotte jade somoi nejedi no parong, hitte ami flight-ot je ama pojari nejade baje, tobu hoyekjonore nejedong. Mane hoyekjonore nejedi no parong, sigunore mui mane sittun habor sugor hini dongor Vishal market-ottun Monekkoloi. Te Monekkoyo sutti peye do, te senotte ekka bajarot jiye, te ami bajaranot entry lolong. Te loyeyo mui age sulumun dol lekkong, mane mui mane habor sugor digile jiyen monot pore, mane loi pore mor sikke. Te ei sulummo mane dekkongo, mane monot pocche mottun. Te daba daba sulumun collect guri gara neje neje trial room-ot jeyong mui trial gora. Te ei sulummo mor sangadik guri monot pocche, color-ano dol age, te Monekkore degeyong, te Monekkoyo monot pocche ibe. Te ejo choice noi, mane lom ni no lom, balukko nejeyong do ekko guri try gorongor. Te ei sulummo, ei sulummoyo je mottun monot pocche hombe ai. Te uri are Monekkore degeyong, Monekkottun monot no pore bile ei sulummo, tattun monot pocche tale green color bo. Green color bo ene mottuno monot pocche, damaniyo age. Te obo ekko guri pini degangor tomare, tumi hon sulummo dol peyo ekka comment goccho. Te tinno bottun mui hon sulummo loyong tumi ekkena comment gurine hoba, thik pore ni no pore. Te ei sulummoyo je mottun monot pocche hombe white color, white color do fresh color. Te ei sulummo yellow color, ei sulummoyo dol age, mane tinobottun ibe bej mottun bej guri monot pocche. Plus ibe haborano dol age, pure cotton. Te design ano dol age, hintu more ekka no manai hombe ai, hitte mui ekka pokta oyong, aro mo petto yo dangor oye hombe ai. Petto dangor oye henette habor sugor pinile no manai ar more kunu homole Bhogoban petto sigon obo hijeni. Mile jinghani ek porma ole male heye figure bodoli jai oi hombe ai. Te ei frocko henjan peyo comment o guriba. Te loi jeyonge olode mui hatte hatte habor sugor loi jeyong, jeyongo mui age choice gorongor hitte dol peyong judi manuje tuli nejan, senotte age age mane try gorongor limona polle mane lom. Te mo hobore se paror hi gorer. Sangadik mane bara hombe ai. Te obo tinno sulumi try gorilung. Te ei kurti boyo mui try gorongor, try gorana hi mane ei kurti bo ekdom confirm oye lom gurine. Hitte mane kurti bo pure cotton aro mane monot pocche diye simple gurine. Hitte mui iskulot jang daily, mo pobore iskulot neja pore, ana pore, te iskulot jebatte mane ekdom perfect age. Senotte ei sulummo dekkong mane monot pocche mottun, te ibe do loyong. Te tinobo frogottun hon frokko loyong ekka more comment-ot janeba, mane hoba, hai an thik pore hodung male mui arekko next video-t. Te obo tomalo hoda hode hoda hode balokkani shopping o gelogoi, bekkunotte shopping mane gocchong mui. Te mo pubotte ekkunu mui sandal toangotte. Te ei sandalani pina bajedongor, ei sandalani dangor oye. Te aro ek jora sandal anilung. Te mo pubore dagi dagi pure nejongor, hitte mo pubo habor sugorot mane lub nei. Dagi dagi tare try gorana, te ei sandalani try guribatte dagongotte no pangor. Te age ode khelona, mane tar bana khelona, khelona, khelona bej lub de, mane tar habor sugoro lub nei. Tallo judi habor sugor hina gele tare mane mottun ragu dego jane, hodok dagibo tare toge pure no eje, indi undi bere bere thaide. Te bekkunotte shopping ologoi, mui shopping gocchonge olode mo mamu po ji agon, taratte dangor mamu, mane mamu agon, tar pore hakka agon, tar pore mane balukko bon agon, bhei agon, sigunotte to o ye so. Te obo mui bajar guri purelunggoi, mo video bo thum olo, video bo gom lagile like guri diba, comment guri diba, aro share guri diba. Ami hele Tripura jebongoi, bye bye.